Awe nos a kuminsá ku entrega di e oproepkaartnan. Esaki ta wòrdu repartí den diferente sekshonnan na Aruba. Aruba, Post Aruba tin Aruba repartí den un ongeveer 31 pa 32 diferente sekshonnan. Mayoria di sekshonnan aki lo sali awe. Mi ta kere òf mi ta sigur ku pa Pa awe na completo di final di dia nos lo completa mas cu 60% di entrega. Pa cuanto tempo esaki lo dura? Te ki tempo meneer ta premira cu lo entrega tur e cartanan aki? Pasobra mi a ripara tambe cu e deadline ta dia 17. Corecto. Nos tin dos pa tres dia pa entrega e oproepkaartnan y nos ta sigur cu pa mañan, esta djaweps, nos lo tin mas cu 90% entrega. Si un persona no tin adres, kiko por hasi? Sí, pa loke ta e personanan ku no tin adres, esaki ta via senso, dus nos a haya tur e oproepkaartnan via senso i si nan no ta den nan adres bestand, nan lo tin ku bai senso pa wak un ke otro. I si nan falta algun dokumento, kin nan tambe por hasi? Tur, tur, tur informashon ku nan mester pa loke ta e dia di votashon, nan lo mester rekurí na Senso Aruba. Ok. Y di parti di e reparticion, cuanto repartidornan mas o menos boso tin pa logra esaki? Pasobra e ta e ta un reto a logra haya un dificultad den e proceso aki? Sí, esaki ta un reto. Nos ta hopi contento cu Censo ta ta confia den den Post Aruba pasobra cu un reparticion di casi 70,000 oproepkaarten no ta no ta un cos cu cualkier otro compania lo por haci. Y nos lo nos tin All mens on board ban bisa riba esaki. Nos tin awe por ta awe no, nos tin sigur nos tin un 30 hende ta repartiendo awe. Dus nos ta tuma hendenan ku ta den e dagelijkse besteldienst, pero tambe hendenan di otro departamento ku a yegi parti of yegi traha den besteldienst tambe ta yudando pa reparti pa nos kompleta esaki lo mas rapido na un manera hopi mas efisiente. Si un persona no risibí su karchi, kiko tin ku hasi? Si e persona no risibí su karchi pa un òf otro motibu, e persona por bai na Senso i lo haya un duplikat. Mi ta kere ku den e dianan ku ta bini akinan, Senso tambe lo saka un komunikado pa ku e proseso aki. Meneer tin algun mensahe pa nos komunidat pa nos finalisá ku e entrevista aki? Wèl, pa loke ta e repartimento di karchinan, nos nos lo hasi todo posibel pa make sure ku nos entregá nan na un localidad safe den e postbus eigenlijk. Hopi hopi nos tin hopi hogarnan ku no tin postbus fastioso pero nos tin hopi hogarnan ku tambe no tin e number di adres ku tambe ta fastioso pa pa nos bestellernan pero bestellernan tin asina hopi experiencia bon experiencia nan sa unda e mester wòrdu deposita. Tambe nos ta pidi encarecidamente na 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 tur ciudadanonan na Aruba ku tin kachó ku esakinan pa please Tene e kachónan paden pasobra esaki ta bira un risiko tambe pa ku e e bestellernan. Tin biaha e ta por ta pret pa bisa pero tin biaha nos sa nos mes ku kachónan ku ta asta mas grandi ku e scooternan. Si bo por imaginá bo mes e e e e e insidentenan ku esaki por trese, e susto ku esakinan por trese. Dus nos ta pidi enkaresidamente pa tene boso kachónan paden.